John sut Kipana Thupha bung 5. Jesun Bethsaida twikula nakongpa adamsah. Chang 1. Hicheng nung chun Juda miho kut khat aumin, chule Jesu Jerusalem a agache touvin ahi. Chang 2. Hia chun kelkot phunga twikul khat uma ahin, amin chu Hebrew paova Bethsaida kisa ahin, aleibu nga ahi. Chang 3. Hichenga chu ana, mitcho, elbai, nakong chatmo mihon tamtah luma ahiuve. Twi kichohloh ngah jinga um ahiuve. Chang 4. Ajeh chu iti phat ham komkom le Pakai vantil khat hung kumlha jia, twi chu ahung chohloh ji ahin, atwi kichohloh nunga twikula kumlha masapen pen chu ipi veiya itobanga na a hijongle anat chu damhel jeng ahi. Chang 5. Hia chun mi khat kum 38 jen chatmo ahin. Chang 6. Jesun ama chu analup amun, kum sottah na a ahi chu ahen ajah a, Nadam nom em? ati. Chang 7. Anapa chun adonbut in, Pu, twi ahung kichohloh tengle twikula eikoilha ding mi koima lah kaneipon, kache le kalhun kah le midangin eikhelin ache jitai, ati. Chang 8. Jesun ajah a, Kipatdoh in, nalupna kichoijin, lam jottan, ati. Chang 9. Chuin mipa chu adam paihel jengtan, alupna akichoijin lam ajottan ahi. Hiche ni chu cholngah ni ahi. Chang 10. Hiche jeh chun Juda hon mi akiboldampa jah a chun, Cholngah ni ahi, nangman nalupna nakichoi chu dan ngai ahipoi, atiuve. 11. Ahin aman amaho chu adonbut in, Eiboldampa tah in kajah a, nalupna kichoijin lam jottan eiti chu, ati. 12. Amahon adongun, Najah a, nalupna kichoijin lam jottan, tia chu koi ham? 13. Akiboldampa chunla chukoma mipi tamtah jeh chun Jesu lah guhthima ana vahmang ahitan, aboldama chu koi ahi ahepon ahi. 14. Khonungin Jesun ama chu houin a amun ajah a, Ven, akiboldama nahitai, chonse kit tahih in, ajole akhoh jo cheh nachunga chuget inte, ati. 15. Mipa chu achemangin aboldampa Jesu ahi tin Juda ho jah a agaseitan ahi. 16. Chuin hiche jeh chun Juda hon Jesu abolse tauve, cholngah nia chucheng abol jeh chun. 17. Ahivangin Jesun amaho chu adonbut in, Kapan tugei hin na atongin, keiman jong katonge, ati. 18. Hiche jeh chun Juda hon ama thana ding chu ahabol cheh tauve, ajeh chu aman cholngah ni apallhah keu hilouvin, Pathen apa ahisah a, Pathen toh kibanga akisei jeh jong chu ahi. Pathen Chapa thaneina. 19. Hijeh chun Jesun adonbut in ajah uva, Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, Chapa chun ama chamin ima abol theipoi, apan abol amu chacha bou chu ahi. Ijeh inem itile aman abol chan chu atobang banga Chapan jong abol ahi. 20. Ijeh inem itile Pa chun Chapa chu angailun, athilbol jouse chu avetsah ji ahi. Kidang nasahna dinguva aman hicheho sanga hi chungnung jo thil avetsah ding ahi. 21. Ijeh inem itile Pan mithiho akaithouva, ahinsah banga Chapan jong ahinsah nomnom ahinsah ahi. 22. Pa chun mi koima thu atanpoi, thutan ding jouse Chapa apehdoh ahitai. 23. Mi jousen Pa ajabol banga Chapa chu ajabol theina dingin, Chapa jabol lou chun ahinsola Pa chu ajabol lou ahi. 24. Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, kathusei ngaiya, chule eisolpa tahsan chun tonsot hinna anei ahitai. Chule thupi tanna geitalouva, thina kona hinna galkaiya ahitai. 25. Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, phat ahung lhunge, tu hi ahi. Mithihon Pathen Chapa o ajah dingu, chule ajaho chengse chu hing ding ahiuve. 26. Ijeh inem itile Pan amatah a hinna anei banga chu Chapan jong amatah a hinna anei ahi. 27. Chule Mihem Chapa ahijeh a chu thutan chaina thuneina apeh ahitai. 28. Hiche hi datmo hih un, ijeh inem itile phat ahung lhunge, hichea chu lhankhuh a umho jousen o ajah dingu, chule hungdoh ding ahiuve. 29. Thilpha bolteho chengse hinna a thoudoh kit ding, chule thilphalou bolteho chengse themmo changa thoudoh ding ahiuve. Jesu thudol hettohsah ho. 30. Keiman kachamin ima kabol theipoi, kajah bangbanga thu katan ahin, kathutan chu dihtah ahi. Keima lunggot lam subulhit ding golouva, eisolpa lunggot lam subulhit kagot jeh hin. 31. Keiman keima thu kahettohsah hile, kathu hettohsah chu dihlou ahi. 32. Kathu hettohsah a chu michom dang ahin, chule aman kathu ahettohsah chu dihtah ahi ti kahei. 33. Nanghon John henga mi nasolun ahile, aman thutah chu ahettohsah e. 34. Keima hettohsah vang hi mihema kona kalah ahipoi, hijongle nangho huhhinga naumna dinguva hiche hi kasei ahi. 35. Ama chu thangmei konga salvah a tobang ahin, chule nanghon ama vah a chu chomcha khat nomsa nana umun ahi. 36. Ahinla hettohsahna keiman kanei hi John a sanga chu chungnung jo ahi. Ijeh inem itile Pan bolchai dinga eipeh kathilbol chengse tah hin Pan eisol kahi chu ahettohsah ahi. 37. Chule Pa eisolpa tah chun keima thudol ahettohsah tai. Nanghon imatin ama o najakhapouve, amel jong namukhapouve. 38. Chule athu jong nasunguva achengpoi, ijeh inem itile nanghon asol chu natahsan pouve. 39. Nanghon Pathen lekhabua thu naholtoh jiuve, asunga chu tonsot hinna naneiuva nangaito jeh un ahin, hicheho chu keima thudol hettohsah ahiuve. 40. Ahin hinna nanei theina dingun kahenga nahung nompouve. 41. Keiman mihem choi-at kasangpoi. 42. Ahivangin keiman nangho kahenauve, nangho sunga Pathen ngailutna naneipouve. 43. Keima kapa mina hunga kahin, nanghon neisangpouve. Achomdang khat ama minin hungle, ama chu anasang nauvin nate. 44. Pathen khatseh a hung kon choi-at chu hollouva, nangho khatnin khat choi-at kisangtouva chu iti natahsan thei dingu ham? 45. Keiman nangho Pa henga kaheh dingin ngaito hih un. Naheh jiuva mi khat, Mose nanghon nakineppiu chu aume. 46. Nanghon Mose chu tahsan leu chun keima neitahsan dingu ahi, ajeh chu aman keima thudol asut ahi. 47. Ama sut natahsan lou vangule kathu iti natahsan dingu ham, ati. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei eibohpeh tauhen.